Oke guys, sekarang kita berada di daerah Kemeneng yang terletak di Desa Narmada. Jadi jalannya lumayan itu ya guys. Oke, sekarang kita turun. Jalannya di Kemeneng guys ya. Desa Narmada. Ada pancurannya juga. Inilah suasananya di air. Oke guys, selamat menikmati. Oke guys, siang-siang ini kita lari dari rumah ya. Ini yang memang suasana di air temennya yang dikeluarkan di Desa Narmada. Jadi letaknya itu di sebelah baratnya Dusun Langkar ya, Desa Narmada. Oke, kita ada pancurannya juga guys.